iya ndikunena kuti zokumbukira even 6 July imakumbukiridwa dziko lino kuta 60 years uli pachilo nde uli retire wapita iya ndipo inu 60 years ndimene alipo 60 anapangira kuti iya alipo kutaja wafika 60 years iya manena baba ya tuna bado pa wanafika 70 usipachitika kuti munthu akapanga zabwino tiye tizimuyamikira nali moyo akazachene anache adi ndiye ndikunena kuti zoyamika mndozi kunena kuti ayi koma tikunena za 6 July ziko obula zaziko pa 6 July chaka chino ziko lino limata 60 years independence kuchoka muulamuliro aya munene kuti kuzimira pauka pa ulamuliro wanipesa kwasati kuzimira pauka chifati kupemphabe koma kupempha kuti dzasiya ndipo paso actually ndikuona kuti dziko lino liti kupempha than imene timapemphera mbuyo kale yesana fundo ndone ino anthu tukupita kuwesi kuli pa ufulu osamya lokha anthu pati upaulamuliro wanthu ankhaza aja omwe ajaso kumapempha solero kupita kuwesi anthu ngati feyo ndimaona ngati kuti maiko ngati athuwa onena kuti developing countries maiko akuyamba kutukuka kumene tinayenerabe kukhala pasi pa ulamuliro wa azungu kuonetsa kuti Tanganyika talephera tikulephera kuti kumvenda amene amakhala kutsogoloku nkumatitsogolo tamveserani akuti zimene zikulakwa ziko muno nkuti kumvenda anthu olamulawa umanipeza amene akhala kutsogolo chifukwa yes etu inu pamene dziko lafika zaka 60 pamene Rwanda pamene iyayi tizikamba chuchuchu pamene Rwanda yango inali pa genocide inayambirapo yambira yatipangovateke bwana ndoti kwinaku kunali nkhutukuke amene anazabwereka kunoko timati chani chijabu strategic chani chitatu chijabu anabwereka kunoko anagwirisa ntchito Vision 2020 yapindulira imene anapanga china cha nthunya anali momwemo kapingwa mtali anali mene muja akagwirisa ntchito anakufufutapo mawoti Malawi ayikapanga implement koma kwawoko kunali nkhondo kunoko panopa kwatukuka nanga kunoko kwaditi kunoko tikunena kuti vuto sikuti ndama zokulibe koma tikapeza 100 kwacha corruption index imanena kuti 30% imalowa m'matumba mwa anthu manimpeza akubama politicians ndipo sinona imanikani malize usana malize ndikugirizane nawo ndipo sana kugirizana ndiye muzamalize kale chifukwa yoti and amene apanga corruption sima politicians okayi for example munthu mwina ali growth authority example awapanga contract ya nsewu nsewu uja mamodi auchacha 100 kwacha ndiye kuti auchacha 130 kwacha 30 kwacha ikulowa muti you can imagine plus okonza saka konza so mene zimafunikira akungomata yeso pano inati bibi mpaka pano mukumata be inapita pano let's be realistic chimpipi cha bado bachata chukuti tangobiriza kumakambazo zimene zili mdziko muno kukhala 60 years nkumaona izi ndizachisoni and palibe choti kusa chabwino kuti pa 60 years ipo eti mukozonena kuti ose watiyambire kuti chawe yaka muzu yimpa kana kufika nalale 60 years simuna mabomo sana tithandize komabe ase usanitse yaka muzu 30 years yake inaliyo yambira nizimene zachitika 30 years abanomba kuphatikize zaterereza kamuzu chazukuoneka chabwino atate odasiya apa kwele mungtawi tisamusiye kamuzu because why am I saying tisamusiye kamuzu mene ankachoka nziko muno anasiya ku Joe Courage sana si Joe Courage inalipo kuije yakuti highway inalipo let us take ourselves back because zosezi zambiri zimezi kuchitika zili mu Vision 2020. So whoever comes after is implementing from that Vision 2020 that was drafted was it in 1983? Koma samana ndikunena kuti before musana bwere ndimanena kuti if you can go to Zimbabwe, Zambia, Tanzania,
mapolisi amene abwera pano they're just building on what was there. Exactly. Mandimvesa sakumanga somisewu. Now kuno we had someone amene analamula 31 years komanso siya even chipatala cha international iyo ndikafera kunja. Iwe uyundi mufuze kamuzu Sunday hospital idamangidwa kalekale koma ili ni mastoles at least kandi 4 inu mwamanga tizipatala ati vipi ndite awa amanga tizipatala osapika pamendeka when we start we are talking about a country. Ziko la Malawi likupita patali 60 years. No. Sisi kupita patali. Ineni mafana nikambe kuti chair. Kuenda ngati mfulu. Ni mafana nikambe kuti ife medi mapangira zinthu Malawi muno ndamedi Malawi so ndife anthu. Chifukwa ma politician wamakhala ni mphamvu zomatinamiza tikapanga zanjanja panji tisinthe system. Tiyambe kumanena kuti ifeyo tizauza kunena kuti tifuna president otadzati pangireji akakanika tizitha kumuchotsa. Chiweza ndikuuza chimozi ukunena kuti system imene ipange ena ake politician ino akananena kuti boma ndi machine chimaluma chimapanda ukunena kuti avuwa kaunda anayankhula zimene zizo akuti machine boma limatani limapanda. Yes. Mapu ya wayankhula kuchizungu. Sajira. Ewe chona likomo vision. Inakadika haya bibi. Anakaiteka patunda pakuti iteke bejeti pakuti chose impeachment inakadika. Kumakhala afuna maipagira biro chema pakenda ku parliament. Now, abale tabira chema kuti kwakuza message. Sama kwa nisabutaniza hapo. Kodi ndiye kuti vanoba kuti Malawi ndikuke. Tisingodalira kuti president amene abweleyo. Chimene akufuna pange basi Komanso that's why timana kuti. Kamaliza ndiye. Iya mwene msipaka kuti kupasa bati. Iya sakaje ifanya inu. Sakaje ziyankula ndi pamwa pano. Osati sakaje ifanya inu. Yani amalize ngati ndikupata. Mati jani. Zero zangatu zodula. Mutoku majina kanisa Koma zimene akunena awazo. Kusintha kwake mwina titanena kuti ngati mene ananenera example ya Roads Authority. Anthu akapatsidwa ntchito let's just say ma contractor. Kumene ma contract wakuchokera apatse anthu ndalama zawo zokwanira musanenenso kuti ndikupatse contract undinyenere. Chifukwa zimene zijandi zimene zopangisa kuti ntchito pazigwiridwa ntchito za substandard. Chifukwa iye uja tingoti wapatsidwa ntchito yake ndi 100 million. 100 million is inclusive ma salaries amaleba amene akagwira ntchito kumene koko. Materials ndemuchotsepo just a minute ndemuchotsepo akapanga zinthu za substandard ifo kuti sakagula materials okwanira. Mundimvetsetsa. So we should not expect as Malawi kuti zikhala pamene popo ineni inuyo mwaitha watu pamene popo inaliyo kuti tapanga ni review pa 60 years ndi ndala amene ali wa imvi zake oti wapanga litaya oti amagwira ntchito bwino ndi kuti pano pakwenera kumatani kumadyerera oti Malawi tili pamenepo yetu basi chifukwa chani ndipo tinene wapanga chani ndi pamenepo ineni maona ngati kuti zija za decentralization zija nizofunika kuti panopa tikamagawana chitukuko chetu chingoyamba yenera nzigawo ale sakaendetsa ikha kumoma kwake not mmene zipangira system like ikoza kugwira kwabwino because ababa tumayendera kuti wina akatuze chochita panopa ina kumenera kuti ayi musamatifunse kuti atinakulonjeza zakuti akambani munobwera kuti apechete amanena kuti amanena kuti ndikambende amanena kuti sibwino kunena kuti mavota azapanikiza mapolitician chifukwa choti thazina ikonomi imene imayendera kuti mwina tigwetse ndalama icho kapena mwina tigwetse mafuta
ndiye chifukwa choti mafutas amakanga tapanikiza kapena kuopseza kuti mugwetseranji kapena mugwetseranji ndalama kapena mugwetseranji mafuta akumati zimenezo zimapanga zimagwetsanso economy bwanji tasiye mwa politician kapena kuti oyendetsa amapanga amene yes ndiye tauza nena kuti mapolitician afuna kuti tasiye anatiyamba ndiwo amayamba kunena kuti ndikazalowa mboma nzakweza ndizasizota kujaku abechani chereni ndifuna kuti abechani chereni kumene muliko ngani mapereka ya mafuta iyi anatiuza ndaboma awo kuti mafuta sanena kukhala 700 nawo ngati mukunda kuti anthu amene waife samapanikize asabatilonjeza zonama tikafuse kutiko ifeyo anthu anatilonjeza ife we are following up abechani akuti anthu tizipanga understand economy amene amayamba for example mu 2018 zinka IMF ndi World Bank akanena kuti tagwetsani ndalama ya Malawi kwacho ndekudali ena amene ankadetsa boma la Malawi akakana akunena umbuli ngati umene wakana pamene economy ikunena kuti gwetsani ete akunena kuti takusiyani munthu achiweza mufuna mundiuze kuti mwapita mwakafusira mkazi wakulolani ndikupita komwe ikonomi yetu ndikwati mkazi wakulolani malingana ndi manifesto yanu mukubwera mukudzamufusira muli musilipasi shati yanu yong'ambika manimvesesa koma kuchoka pamene popo mukumuuza kuti iwe usandone chonchi in 2 years time ndikusintha iwe udzakhala pa bima in 2 years time iwe ndidzakusiya nyumba yako idzakhala chayamba ija in 2 years time iwe uzidzayankhula language ya ndege first class chancha uzidzakhala zimene zonse nawo munthu uja wakupatsani voti 2 years ija ndiponso wakulolani wakuberekeraniso ni mwana chinkhobe ngati chakwana univesesa lero akuzani kuti ndege muzinda kuti usandifuse usandifuse ndikuba ukhale chete ndiwe mkazi kundifusa ndege mukunena zona ino ndanga nyumba ija lero ndikulowa be nyumba ya sibwerera kwa ndio ngazo kono bwerera awatauze amanya kuti umbuli nono si umbuli anthu amapoliticians yawo ndipo ziko notienda kuchenjera amatinamiza tikalowa kusaka jokare jopita kulilonga tikalowa bullet train ndiyelo tikwafusa bullet train ilikuti akuti andilomwano iya musanafusa anthu Tanzania azatu wakopa atani akukwera ife tikusirira koma at least liyongo jatu ikusinamisa abalamulira kukuyowa adakata dziko za miseyo ngati mene yapufukira mulilongo muja timalawi akhairi pati let's talk about a country ndikubwereza let's not talk about a party kulime chilipo lilongo jo imagine usinda kulima miseyo inali kuti kombira ukalokalija anakoma tikambeza dziko pano inu mukanena kuti misewu ife tikuza kuti bingwa anamanga mast then it will be tag of parties. Now, let's concentrate on what this country is doing. What are we benefiting? Benefits. You are very right. You are on the right track. Tukamba za dziko koma dzikolo amaliendetsa ndi anthu. Ndende ufuna ndipemphe nawo abechani chereni. Yes. Can you please stick to Pacha? He's an economist. Akutero. Can you please stick to economy rather than mwasiri ma politicians? Ngomaliza chonchi poyedzeka ndi ngomaliza chonchi kuti kwa maso dziko kuti litukuketi ndi feyo mayiziyo ngati kupanga chani osamangomvera so ma politicians akunena kodi inuyo individual mukupanga chani ndipanda susi mutsuza chani tisamanene kuti ifeyo tipange chakuti the first thing is government imabwera kusatula msongo kwa ife. If there's anything kuti tisapange depend, they should stop depending on us. Chifukwa cha matenga misongo yathu. Tikasonganisa instead kuti amange misewu akuba. Instead kuti agule chimanga akuba. Actually right now, you see? Capex you see? On the higher side than tapanga sonyo. Capex. Capex is on the higher side. You see? Unlike Capex ndijani. My earning
capital expenditure. Yes. Unlike zimene tikupeza ife. You- Ndipo you see? tikupirika kale. You see? Misoko tukupereka tukudulidwa koma no. Akuti panopa ngongole zaziko zafika 13 trillion. Kodi mukupangira chani mungaloze? Kodi guys, zinthu simazoti dziko limalemera chifukwa choti lili ndi zogulitsa zambiri kunja dhani zimene yo likugula kunjako. Malawi itu chibwerereni matipate iyi kwambiri imene imachuluka ndi kutenga zinthu kunja kobwesa Malawi. Usani ndi kugulitsa. Iwe mbabera ndi unauti kodi ife anthu abala kuchita chani kuti tikoze zinthu. Capex. Kusiyana ndi OPEX. Yes, operating expenditure. Okachitoti tikutenga zinthu zambiri tikubweretsa. Zimene tikuchita ifeyo nzochepa. Yes. Pamene popo bwanji osaonapo kaye osaunikapo kaye. Ndekuunika kwake iwe pajanali university mo. You know kuti pamene pajabo tikafika pajabo ndi chifukwa ikati magwetsa ndalama ija. Kugwetsa magwetsa chifukwa yonena chipange mob money mu system muja and asakhaliso ndizo zambiri zokabangela. Amene kagwetsa ndalama and mumati Have you ever heard kuti US yagwetsa ndalama kwa? USA on that one me I beg to differ. Exactly. Kwesa ndalama is the last option yokuti You see? Iponde fada. Bali zinthu zambiri. Mwandimvesesa I actually with you. Just utawi ya DPP ulimi unali patsogolo. Nthawi yajani? DPP. Irrigation. Mapingo anabweresa zero based budget. Mwandimvesesa? Anthu salale makhala yochepa. Koma anthu timatani timakwanitsa. Anthu amaone kuti akutukuka. You have done economics yathu inapeza kuti inamba kugena. Dola inali 750. Takusende lolo ikuti. Mene pingu amaloa dola ndikuti ili waji. Mesa dola nkuti ili jama 250. Pasa 950 dasika bwana. Okay, guys, when you're talking about chintu chote chipindule ziko, let's agree here. I'm DPP, you are MCP. Komati gwilizano na kuti mapolitician sasa kutithandiza. Bali pesa. Oyipange makani zinthu zokwenda. You go in the village panopa njala yamba kale. Mwati pesa? That's why tikutera kuti solution ya njala tiyasema kandulo ziko liyake. Ndikuyatsa makandulo nkachipembedzo. Bible limene timanena kuti Ambuye Yesu Kristu ndikuwala ndikuunika. Ndiyeni mukudana ndikuunika. Ndikudana ndi kandulo. Kani inu ya makandulo cheya. Wala kocha. Ileo anani atamwalira chilima. Zima use mutenda chilima. IUTM asanga kuti kulira kwati ifetizia sajani mukandulo. Ifetizia mukandulo. Tilire mukandulo. Apatisha galiati anjawala. Anina kuti ifetizia kule tingo ya sajani ya mukandulo. Amene akunena kuti kandulo ai ndaye musipi. Ifeta dakaniza muntu. Besa president atadanena kuti lisantseka paka moli. Ifesa dakaniza winali. Sopano kutungwa kujeneo mudana kuja kutungwa kuja mukoba kuti awo chazina zake. Zilipo zimene mukoba utawo. Kodi mesa iwaja bajibani bawo baja. Mesa kalikandu. Kandulo yo ndi uyu. Ukangompa sali mbana ndi munthu. Awagulira. Wewe kandulo yo. Asali namizi. MCB siri kulia jina jose. In fact, MCB we are in the forefront. Kunena wadi olira siri mutsika baka. Koma ife yeru kumadaba kuti kodi DPP lero ikumkonda Saulo sifajani. DPP kumukonda uje Saulo chifanyani. Saulo chilima may he so rest in peace. Anambira ndale ku DPP. Manipeza? Exactly. Kuchawa kwake kupita kwina sikuti feti na dana naye. Oi. We are happy kuti akupanga. Yes. Mundale. Anniversary guy. Muntu mukasiyana mundale. It doesn't mean unindi ndani wako.
In politics we don't have permanent enemies. Manipeza. Manena kuti disagreeing but not becoming enemies. Yes. Now, if I am to uja, Exactly. Malemu Chilima, anatuluka mu DPP ali vice president. Munamba kuti mwalira? What are you insinuating? What are you insinuating? Dabwino. Convention movie dalita US. Ife convention tikupita August. August. Bompano. Bompano. Oh. Nditu. Background bali. Koma kwaya wako dakali mpungwe. Ije kutibiki kuti kupita kuti. Pano basa ndamva kulimbana ali bomuja asalaje ataukira naso. Oka. Awawa, chapekeza iwozo. Awanena kuti confession tikupita. Koma amene sana trebe chipani cha MCP for 2 years. Sakaima, manipeza awatu. Yeah, fundo imene jasi yathu mamemba. Ndiandani. Yama individual. Tinamena Mukugwirizana nayo kapena. Nje sunugwirizana nayo. ndifuse mukati ya individual mukaika noti ndi ya individual ndinda edi Sobano. Ni muntu mmodzi. aya uze ndapita kupika ita uze ndikataipa ndika Iya amene dulali Sobano. Koma amene sana sepe inu ndiye kuti mukupondereza sonda. Yeah. Ndiyabuza ilo pitireza. Ku MCP kuti democracy ife situkwirizana nazo mamemba ambi. Imene ndi individual decision. Yonena kuti Yandani. mukamati Mukamati individual Individual. Amusowa. Inu manepangani musowa wa DPP. Oye baba. Kimaana kuti awanena kuti decision kuti our assignment now the individual ine ndikuona individual wako MCP ndi nkaka. Akumopa shumba kamuti mumba engineer mumba wa Yakamono kujakulu tombanga ni mawaya ndana mene msibe wako kuja tu bobo Ndani. akazanga tisumba kaenda now ma convention machitika musangane kutobwera lituwe ose ma members ayi yes bana leo yes bana ndakuzana nazo chifanya kuti change goal akuenda change goal yeah change goal akusiza ndani Ulani Musa. akungoti waya ndiye achina shumba wa muda achina shumba Mumba. achina nkaka amunikira kuti uyu ni sajira ngati sampondereza kulekuja akapambana ndiye mzoenera zinezi Koma vulo ndi chani zoti munthu akhale 2 years kena wadzapa ngezimene afuna. 2 years yo ndi zinthu mmene zikuyenderapo mufuna kunena kuti munthu mukundikirabe kutiko zikwenda bwanji honestly speaking 2 years ndi abwera asamangena ucontest ineyo koma honestly speaking ndikuona ngati kuti pamene pajabo 2 years ma divorce atachitika ngapo ndikuona ngati pamene pajabo koma achotsapo atabwera atapita mbara baba divorce wana chair kuzete chaputa kwambiri malangizo kwapita kwa anakazo khoka anabuna salangidwa bwino yambira patunda vuto awayangati madivorce munena Kuzibani kuli madivorce koma neno madivorce yenene amakoyo mwene nazombe mwene na bwino anthu akamalowa uje mbanja chair amene amalangizidwa ndi azimayi au kulishawa ya azimayi au kuliye chilangizo cha azimayi pamene popaemba ipodikirani flota ima mwana wamkazi mmamuyamba pacha zaka zingati zaka zitatu mwamba kumvana naye kumuphunzitsa khala bwino timaseka miyendo akusunthikira vala chitenje tikamapita kucha kumaliro duku akatha nsiku mkumutani mkumuuza awa maluma wamamona zipita uzithawa manifesesa manifesesa aite ng'ombe kasura mauzu ndiye panopatu muone wakazi akamakalowa mbanja mukunsula zinthu zambirimbiri koma azanti ache akamucheke kumampase izi ndimwa bwibwi pamene pamwatani mapasakale mwana wamkazi alinganira kuti battlefield mwampasiratu loaded gun maitazisa
machine komano ulabeka ndikuyankhe nuso pale koma mamuna Nazo. bali kufanza ni banja akasoneza Ndizona. Ine ndikuona ngati kuti madivorsiwa mavuta kubwera kwa Bana zibaba. bai nana basa. Imene wanenera mwana wakazi la makhala loaded. Koma ndizona. Chikwane chifukwa amuna sabana ukumana ndi munthu mwatengana mkazi uja ali walangizidwa china chilichonse. Sabano first night mwatengana honeymoon la ukatirija. Nde aukamba nokafusa kodi ine yono nde njira imene madusa ndi njira yake itiyo ini njira kuntuta ile kumusiya kwa manje sukuziwa okay nde nawo pano pati kunena kuti anyamata ndi amene akondesa kuti sakuzowa zinthu akamalwa mboma akamalwa mboma atu Anyamatawa. amayambirira ndazi bambo kumakadandala kumakani kuti mayitu kunyumba kumaku atisakuta mulungu analenga china chilichonse azakhale kuti mkazi yamazisamala kuti waikazala la kukhalira zala uko Ngoja nivuto malizo anyamatawa. Anyamatawa ndi vuto. Chifuna yo kwambi itausa alikoke mwe achike pamasipa alise musimu. Zile zooneka katimu. Anyamata tabaya ndikubasiri mwambo. mwapasa mwambo inuyo chipama mavala kuchite pesa kubo ilipapa kwa yake jimeneje tafuze kuti yeye anamusula kwaba ligolide danga bodi banoba anyamata ambiri amene akumadzipa ifa yoti azikazawa apanga misbehavior ajuluka kusana ndi azikaza ife tunena kuti zimene amanena zija kuti malangiso kodi inu chibwenzi kuta izite rizo kuti munthu ukaziphe ndona that's the point of weakness. Yes. You are not empowering these sons. you see It depends. You are not empowering these boys. mwene You are not empowering them. munthu wakuza kuti isi ndikufuna is this a reason kuti munthu ukaziphe And that's our choice. you see azibambo mmatiuza kawiri by cheating on us women kumakagona ndazi mayena kumatandozo umaona ndi mazipa we don't cheat we don't ife azibambo nziko muno azibambo ndokhulupirika kuposa azibayi tinzeru timaukokoto ngati mono amene akuyambisa usatana kumenya hapo kuti patani makani sajira koma kuti usapemphera kwa chulukaso kusoyekera kwa mulungu za usatana mulungu anazilenga ndipo ndi zinthu zabwino kwambiri ndipo ukwati chinthu chabwino musanene ukwati musapatize ni mapemphero wapeza mkazi iye apa pani wapeza mkazi wapeza chinthu chabwino maboza inoti mchezo zabwino zona ndi anakoma kukula mimba chonse sajira umafuna yankulele kwambati bai ine ndimafuna ndinene kuti ukwati musauthamangire kulowesa kumapemphero andipesesa chifukwa mulungu anatilenga ndikutisiya kuti tiye nawo sewerani mene mungasewelele anamuza Abrahamu uyenda mene ungapite kulikonse umene ukafike kuwatani ndakupasa pomwe pakuti tisagwisa ntchito mapemphero pomwe pakukagwisa vesi molakwira timaene amaphatikiza bhaibulolo ndi malangizo abwino ine ndikuona kuti kulangizana generation yatsopano yachepa sikukhala limene tidakulira generation yama 2000 iyi zolokeza mbiri matimvesa musandiyankhe kaye generation yamene anabadwa ma 2000 pano pali 24 years
zote MCP mavuta ni makadi saa maziwa Wali. Neso alikuza. Yeye anguleso byawa achimwene. Achimwene. Iwe yabusakala nzeru lero. Manje watanga timurazi wa Zambia. Inuso to bajatu mazipera zimizina za timuli wa ngono. Kuti mtafia wame siku lamba lija zinakuvuta. Siku la gamba. Inenila makuna bwina bela ama ya. Inu. Timanena mwini zinavuta, zinazofuta kuvuta kuma convention azipani. Inayo nipempe. Zinavuta. Inanifuna nipempe. On behalf of Azimai. For Azimai ndamela mfaa chitonsu banja likatani. Likata. Musa na macheza huko. Udivorce imapeleka mtu wangu kazi. Umemenya watu hapa. Magani. Akuli ndima kwapo cheka. Mwina naendamo mmele mtozi wamo.